Miren gente, esta lavadora es la EWO, es la NBC, no me acuerdo, es la Air Bubble. Este, no tira el agua, nada más hace un ruido y no hace más. Ahorita les voy a enseñar qué fue lo que pasó. Ahí está, no tiene aspas porque se le metió por aquí. Obviamente viene de adentro de la tina. Tenía monedas y cáscara de jabón y así, entonces se hizo bolas y como esta pues da recio, hasta se rompieron las aspitas que trae. Y ahorita de hecho hace rato que le quité la perilla, que es como una purga para sacar los residuos que vienen de la tina para acá, salieron los pedazos de plástico del aspa. Entonces hay que cambiar la bomba del agua. Siempre lo recomendable es cambiar la nueva. Pero pues también si tienes otra puedes cambiar nada más las puras aspas. Todo esto, nada más le pones el mismo embobinado. Pero pues, lo mejor es nueva.